Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато иворъёсын. Кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Москваын туннэ спортэз яратӥсьёсты чаклам огъя Россия шудонъёс сярысь вераськизы. Соосты Удмуртиын ортчытыны пусъемын. Шоркарын бадӟым пресс-конференция ортчиз. МУП, ГУП, АО, ООО аббревиатураосын предприятиосты воштӥськонъёс витё. Но одӥгез но элькун ваньбур эскеронъёс ортчытытэк вузамын уз луы. Анай кыллэн калык куспо нуналыз шаерамы паськыт пусйиськиз. Пичи Пургаос уж доразы удмурт дэремъёсын лыктӥзы, нош Кузебай Герд гимназиысь нылпиос Кун Кенешын кузьмаськизы. Атыкай музъеммес утисьёслэн нуналазы. Вунэтоно ӧвӧл ожгарчиослэн анай-атайёссы сярысь но. Светлана Кибардина валэктоз малы. Москваын туннэ спортэз яратӥсьёсты чаклам огъя Россия шудонъёс сярысь вераськизы. Соос Удмуртиын ортчозы. Спортъя Россия министр но Элькун тӧро ӧтёнэн вазиськизы. Огъя Россия тол шудонъёс южтолэзь кутсконын ортчозы. Отчы спортсменъёс уз, спортэз яратӥсьёс пыриськозы. Шудонъёсты ортчытыны Александр Бречалов ӵектӥз. Удмуртия дась пумитаны 2000 пала спортсменъёсты но 5000 котыр соос понна висисьёсты. Я бы вообще назвал чемпионатом России среди любителей. Оно первое, это проба пера. Я уверен, что при поддержке Министерства спорта Российской Федерации это направление будет развиваться, и регионы впоследствии будут бороться за право проведения вот зимних и летних видов спорта. Ӵошатсконъёсы пыриськисьёс сизьым спорт амалъёсъя асьсэлэсь кужымзэс эскерозы. Нош медальёс сярысь верано ке, соосты котькудӥз финише вуэм мурт басьтоз. Туннэ нуналлы спортэз яратӥсьёслы чаклам огъя Россия тол шудонъёсы сюрслэсь ятыр куриськонъёс вуэмын. Заявкаос 28-тӥ тулыспалозь кутӥсько на. Удмуртиын ортчоно шудонъёслы спортэз яратӥсьёслэн олимпиадазы ним лякиськиз ни. Соос 2-тӥ, 4-тӥ южтолэзе ортчозы. Нош али мынӥсь олимпи шудонъёс асьмелы выльысь шумпотон вайизы. Ижкарын вордӥськем фигуристка Алина Загитова выль дунне рекорд пуктӥз. Вакчи программаын улосчимы 82 но 92 сюмос балл люказ но нырысетӥ луиз. 23-тӥ тулыспалэ фигуристка эрико программаын быгатонлыкъёссэ возьматоз. Табере шаерысь иворъёс. Элькун ваньбур чаклан-эскеронъёс ортчытытэк вузамын уз луы, вераз кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин. Туннэ нуналлы Удмуртиын 370 пала МУП, ГУП, АО, ООО аббревиатураосын предприятиос. Александр Свининлэн верамезъя, соосъя куинь сюрес. Одӥгъёсаз предприятиосын кивалтӥсьёсты воштоно, соос элькун бюджетэ коньдон мед ваёзы. Озьы вормиз «Удмуртлес» но «Аптеки Удмуртии» предприятиосын. Соос банкрот луонлы матын вал ни. Но та предприятиосысь кивалтӥсьёсты воштыса, югдур но воштӥськиз. Кыкетӥез сюрес — предприятиез вузан яке приватизация, куинетӥез — концессия. Сочиын ортчем инвестици форумын но Александр Бречалов пусйиз: бадӟым люкетэз кутэм соглашениос элькун но муниципал активъёсты пайдаен кутонэн герӟаськемын. Матысь толэзьёсы Удмуртиез азинтонъя корпорациын ужъёс нуиськозы Ижысь но Воткинскысь электросетье огазеяськонъя. Со бӧрсьы йылпумъян лэсьтэмын луоз: вузалозы яке предприятиос муниципалитетъёслэн ваньбуретазы кылёзы. Анай-атайёс ЕГЭ сётӥзы. Тодон-валанзэс соос ӟуч кылъя эскеризы. Анай-атайёсын ӵош экзамен сётӥз дышетонъя министр но. Ваньмыз радъямын вал зэмос ЕГЭ-ын сямен: пырон азьын эскерон, одно ик паспорт, радлыксэ валэктон, бланкъёсы ивор гожтон. Но ачиз экзамен. Ижкарысь 56-тӥ гимназие вуэм анай-атайёс пӧлысь тросэз пиналъёсынызы сэрен татчы вуизы. Уноезлэн нылпиоссы школаез йылпумъяло. Соин ик ас вылазы шӧдэмзы потӥз, мар со ЕГЭ но кыӵе заданиосты пиналъёс лэсьто. Нош соос капчиесь ӧвӧл. Сое валаны луиз кӧня ке минут ортчыса анай-атайёслэн ымныръёссыя. Но та ужрад эскерон вылысь гинэ. Нош куартолэзе ини 6,5 сюрс пиналъёс азьпала улон сюрессэс быръён понна асьсэлэсь тодон-валанъёссэс возьматоно луозы. Туннэ анай кыллэн калык куспо нуналыз. Шаерамы со паськыт пусйиськиз. Эграысь автобусъёсын удмурт кырӟан гуръёс чузъяськизы. Ярын «Этновидение» акция ялӥзы. Со улсын котькудӥз мылкыд карись «Мон удмурт кылын вераськисько» видеоролик гожтыса вотэс бамъёсы келяны быгатӥз. Тодэ кылемон ортчиз туннэ нуналзы Кузебай Герд гимназиын дышетскисьёслэн но. Гимназиын блокнот. Тау. Эвика но Арсений Кузебай Герд нимо гимназиысь нырысетӥ классын дышетскисьёс. Анай кыллэн нуналэныз соос Кун Кенешысь депутатъёсты ӟечкыланы вуизы. Таӵе тунсыко амалэн Удмурт Кенешлэн кичӧлтэмезъя политикъёс йӧскалык гимназиысь пиналъёсын но тодматскизы, удмурт кыллэсь кулэлыксэ но пусйизы. Вот сыӵе традиция вал, что татын ортчылӥз урок удмурт кыллы, и отын пырылӥзы ваньмыз председатель комиссиос, наверно, тоже со традициез ӝоген кутскомы, и кинлэн вань желаниез удмурт кылэз дышетыны, конечно, соос дышетозы. Туннэ нуналлы вот кин чебер удмурт кылын вераське, таӵе значокъёс ми но кузьманы быгатӥськом, и малпасько, азьланяз кин вераське, соосын ветлозы но дыр куд-ог дыръя. Нылпиос но буш киын ӧз кошке. Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Праслов гимназизылы бадӟым час кузьмаз. Я думаю, они найдут достойное место на стенах вашей гимназии. Нош гимназиын ӵукнасен ик пӧртэм ужрадъёс кутскизы. Урокъёс вискын пиналъёслэн уморто радиозы ужаз. Чузъяськизы удмурт кыллы сӥзем кылбуръёс, лэчыт веранъёс. Удмурт кылмы сярысь радиоын вераськем. Мыным туж яра, ку гимназиын вань адямиос удмурт кылын верасько. Покчи классъёсын дышетскисьёс удмурт шудонъёсын шудӥзы, бадӟымъёсыз кырӟазы но эктӥзы. Вераськисьтэм нылпиос понна котькуд ӧс вылын удмурт кылын вакчи вераськетъёс ошылэмын вал. Азьланяз, оло, милям со луоз эшшо но паськытгес, оло, ми мукет школаосысь но нылпиосты ӧтёмы азьланяз, но туннэ милям таӵе нунал, кытын данъяськомы удмурт кылэз пӧртэм площадкаосын. Татын палэнэ ӧз кельтэ мукет выжы калыкысь пиналъёсты но. Пор чуваш кылэз тодӥсь нылпиос асьсэ кылын кылбуръёс лыдӟизы. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Пичи Пурга черкогуртын улӥсьёс азьланьто удмурт калык дӥськутэн уж дуре поттон акцизэс. Соос борды туэ итӥськизы Дэри, Сюмси, Яр ёросысь удмуртъёс. Светлана Добрякова азьланьтоз. Пичи Пурга ёрос, Иваново-Самарск школа. Дышетсконнилэн кивалтӥсез Надежда Соловьёва котьку сямен школа ужез радъя. Но туннэ сое кивалтӥсь шуыны нокызьы уг луы, со анай, нэнэ кадь. Куд кышномуртлэн Инмарлэн сётэм нуонэз, со кирос нуонэз, анай луон дыр ук. Соин директор со сыӵе ик анай дыр луыны кулэ, мыным потэ. Но витетӥ классэ мынӥ но, дышетскисе шуэ: «Какая вы сегодня красивая». Сыӵе ӟеч кыл котькинлэсь синъёссэ ӝуатэ. Тани нылъёслэн но кыӵе синмаськымон мылкыдзы: удмурт дэремен, удмурт кырӟанэз быдэсто, удмурт сямен шудо. Мыным туж кельше тазьы ветлыны, малы ке шуоно со асьме этатмес утё кадь, калыкмес возьматэ, кызьы асьмеос ветлом. Та удмурт дэрем сюриз мыным песянаелэсь, со Женя шуыса ӧвӧл ини, но мон шумпотыса нуллӥсько та дэремзэ и тодам вайисько сое. Нош таиз Пичи Пурга ёрос администрация. Татын выль тӧрозы Сергей Юрин, Алнаш ёросысь лыктэмын, выль удысын кык арня пала. Выль тӧро удмурт дэремен ке но, вераськонъёс удмурт дэрем сярысь чик но ӧвӧл вылэм. Та нуналъёсы ёросын тол гурт шудонъёс усьтӥсько. Малпасько, проблема татын уз луы ни. Соин трассамес туннэ мон куасэн потыса, тани ӧжыт дыр ке луиз, куасэн потыса туннэ одно ик учко ни, трассамес котыртӥсько. Удмурт дэремен туннэ ёросын улӥсьёсты уд паймыты. Бадӟымъёслэн но, пичиослэн, кивалтӥсьёслэн но, дорын пукисьёслэн со гардеробазы вань. Всеми руками за, шуод-а, мар-а, кызьы ӟучен шуо, тӥни та асьмелэсь удмуртлыкез утьыны и паськытатыны, мед со асьмелэн вот именно сыӵе национальный, шуом, идентичностьмы асьмелэн со мед сохраниться кариськоз, мед асьме нылпиосмы сое валалозы. Ортчемзэ но учконо ке, ёросын удмурт дэремез нуллэмысь ӧз но дугдылэ. Вань гуртъёсысь песянайёслэн со валтӥсь дӥськутзы. Табере нош модельер Татьяна Москвиналы луыса, татын егитъёс но, пичиос но ӵемгес ини удмурт сямен дӥсясько. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1500 пала адями вазиськылӥз кылем ар ӵоже Удмуртиысь адямилэн эрикрадъёсызъя уполномоченнойлы. Ньыльмос люкетэз соос улон интыен герӟаськем эрикрадъёссэс утьыны куро. Та дырлы шаерысьтымы 60 сюрс пала адями куашкан калэ вуэм коркаосын улэ. Соосты отысь поттонъя федерал программалэн ужан дырыз кылем арын йылпумъяськиз. Югдурез эскерыса, адямилэн эрикрадъёсызъя уполномоченной программаез выльдыны куронэн вазиськиз. Россия кивалтэтысь вуэм валэктонъя, жилищно-коммунальной возёсэз выльдонъя фондлэсь ужзэ 2019-тӥ арозь азьланьтыны кенешемын. Со сяна, али эскерисько калыкез вуж коркаосысь поттонъя выль амалъёс. Туэ толшоре элькунысь суд приставъёс алиментъёсын герӟаськем 500-лэсь ятыр ужкагазъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Озьы анай-атайёслэн пиналъёссылы тырымтэк 32 миллион манет берыктэмын. Алимент тырисьтэмъёсын ужез арлы быдэ кужмоято ке но, катэз тӥясьёс шедё. Ӧжыт ӧвӧл соос Сьӧлта ёросын но. Вань милям злостные неплательщикъёс, в том числе со и по алиментам. 12 алиментщикъёс, кудӥзлы штраф сётэмын, минимальный штрафез отын 20 сюрс, кудӥзлы административный арест сётэмын до 15 суток, шуиськом, а кудӥзлы обязательный уж сётэмын, тоже ужало благоустройствоын, ещё вить адями привлечь каремын к уголовной ответственности по статье 157. Быгатэ-а семья анай капиталысь толэзьлы быдэ уксё басьтыны? Та сярысь табере Пенсиосъя фондэ вазиськытэк тодыны луэ. Фондлэн сайтаз ужаны кутскиз семья калькулятор. Программа секыт ӧвӧл, сое уже кутон понна быръёно, кытын семья улэ, пусъёно, кӧня адями но берло 12 толэзь ӵоже семьялэсь бюджетсэ. Та вамышъёс бере калькулятор гожтоз, чакламын-а та семьялы тыриськон. Тодады вайтом, анай капиталысь висъяськись коньдон та вакытэ 9000 манет котыр. Туннэ нуналлы сое басьтон понна вазиськизы ни куинь семьяос. Матэктэ атыкай музъемез утисьлэн нуналэз. Котьку сямен та нуналэ шуныт кылъёсты, сюлмысь сӥзёнъёсты кыло ожгарчиос. Но вунэтоно ӧвӧл соослэн анай-атайёссы сярысь но. Светлана Кибардина валэктоз малы. Со вуылӥз йӧскалык лыдӟиськоннилэн «Удмурт шаер» клубезлэн пумиськоназ. Туж кемаласен та гожъям тетрадьёсме мон сётъя ай Леналы Миннигараевалы. Со тани книга но поттыны быгатӥз ини но. Мынам ӧжыт потэ ай со, потому что мынам туж трос ведь тани гожъямъёсы вань. Чечняе 1995-тӥ арын пизэ утчаны ветлыкуз котькуд адӟемзэ, кылэмзэ Валентина Аристова гожъяса кельтӥз. Та тетрадьёсын анайлэн сюлэм бӧрдонъёсыз, синкылиен гожтэм чуръёсыз. Бӧрысь Валентина Петровналэн тодэ ваёнъёсызъя Елена Миннигараева гожтэ «Кытын тон, пие» повестьсэ. Йӧскалык библиотекаысь «Удмурт шаер» клуб атыкай музъемез утисьёслэсь нуналзэс пусйыса, пумиськонзэс сӥзизы анайёслы, кудъёсызлэн пиоссы ортчизы Чечня ож пыр. Валентина Арестова улэ Пермь улосын, но та ӧтёнэз шумпотыса лыктӥз. Солэн аслаз но туж бадӟым мылкыдыз вераны со ортчем аръёс сярысь, со событиос, война сярысь, малы ке шуоно, сокем со мур пыди кельтэм солэн сюлэмаз. Солэн со тодэ ваёнъёссэ адямиослы вӧлмытэмез потэ. Валентина Арестоваен ӵош Чайковскийысь вуиз Татьяна Писарева но. 1995-тӥ арын соос кыкназы кошкизы Чечняе Чайковский городысь солдатъёслэн анайёссылэн комитетэзлэн ӵектэмезъя, асьсэлэсь но мукетъёсызлэсь пиоссэс утчаны. Когда привезли, как говорят военные, груз 200 первый, это Арестова Михаила привезли, похоронили, в цинковом гробу привезли, похоронили. Затем вскоре Иконникова Сергея привезли. Мы, родители, задумались, особенно те, которые не знали судьбу своих детей. Ну и решили послать. Люкаськемъёс асьсэос но та анайёсын ӵош ортчизы кадь ож сюресъёстӥ, адӟизы егит шӧй мугоръёсты, бомба пуштылонъёсты. Та пумиськон — анай сюлэмлэн кеськемез, ноку медам лу война. Кин мумы пи яке пи, вордӥськом озьы малпаса. Армие ветлыны мед яралоз, армиын мед служитьтыны быгатоз, йӧно мед будоз шуса вордӥськом ук. Первой вож нылпилы нуны сётэ кык, шуод ини, о ведь. Вот пи вордске ке, пи солдат пи мед луоз шуса, а ныл ке вордске, опять чебер, мунё мед луоз, бызьыны мед кылдоз, семьяен мед улоз шуса сӥзиськом. Атыкай музъемез утисьёслы сӥзем нуналэ ноку но вунэтоно ӧвӧл анай-атайёсты но. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь мунё театрлы актёръёсты бюджет счётын дышетозы, ивортӥз лулчеберетъя но туризмъя министр. Владимир Соловьёв вераз, матысь дыре ини конкурс ялэмын луоз. Быръёзы 10 егитъёсты, соосты дышетскыны келяны малпало Санкт-Петербургысь академие. Куронъёс пӧлын дышетскем егит ӧнерчи одно Удмуртие берытскыны кулэ. Удмурт Элькун туризмъя тужгес усто 50 улосъёс пӧлы пыриз. Рейтинг кылдытэмын Турстат агентствоен. Чотамын дорамы вуылэм туристъёслэн лыдзы. Озьы миым шаерысь тунсыко интыосын тодматскизы ӝыны миллион туристъёс. Удмуртия рейтингын 41-тӥ инты басьтӥз. Асьме азьын Дагестан, нырысетӥ интыын 15 миллион туристъёсыныз Краснодар шаер. Рейтинге пыртэмын ӧвӧл Москва. Отчы 21 миллион котыр адямиос вуылӥзы, но 7 миллионлэсь ятыр туристъёсыныз Санкт-Петербург но туж татын лыдэ басьтэмын ӧвӧл. Та агентствоен ик шурлыкпус поттэмын Россия кунэн тодматскем туристъёсъя. Вераны кулэ, арлы быдэ туристъёс тросгес луо. Миым кунмы тунсыко луиз 56 миллион адямиослы. Та дырлы иворъёсмы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре ӵуказе. Ӟеч луэ.